Улуу сэрии саҕаламмытыгар эр киһилиин, дьахтардыын, эдэрдиин, кырдьаҕастыын бука бары саба түспүт өстөөҕү ийэ сиртэн кыйдыырга туруммуттара. Дойду үрдүнэн ыарахан күннэр үүммүттэрэ. Ас-үөл кырыымчык, барыта нуорма, умайар уот кураан, тоҥуу-хатыы, быстыы-ойдуу, бүтэн биэрбэт сор-муҥ кэмнэр саҕаламмыттара. Тыыл дьоно кыайыыны уһансарга, чугаһатарга улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Үлэ фрона ол кэмҥэ саамай наадалаах уонна суолталаах буолбута. Оччотооҕу оҕолор улахан дьону кытта тэҥҥэ холкуос үлэтигэр түүннэри-күнүстэри бииргэ сылдьаллара. Кырыыктаах сэрии кыраны, кыамматы аһымматаҕа. Ол алдьархайдаах кэмнэр өйдөрүгэр-санааларыгар, харахтарыгар хаһан да умнуллубаттыы хатанан хаалбыттарын тыыл ветерана Петр Терентьевич Егоров маннык хоһуйбута. Мин эмиэ кырачаан сылдьаммын кээһигэ оҕуһу сиэппитим, ардаҕы түһэрэр санааттан баҕаны таһыйар буоларым, сордоох сухаҕа мускуллан оҕуһу муннуттан сиэтэрим, Онтубун кыайбакка муҥнанан, элбэхтик мөҕүллэн ытыырым. Турунуос хааһытын саныыбын, туохха да тэҥнэммэт курдуга, тар хааһы минньигэс амтанын, тотоойу үтүө ас кэрэтин. Киһи аймах үөрүүтүн үксэппит Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх 75 сыла туолбутунан ытыктабыллаах тыыл ветераннарын эҕэрдэлиибит. Билигин хаар маҕан баттахтаах аҕам саастаах нэһилиэкпит ветераннарынан киэн туттабыт, махтанабыт, ытыктыыбыт. Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, самодеятельнай композитор, гражданскай килбиэн бэлиэлээх Нам нэһилиэгин Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үлэ тыыл ветерана Мария Игнатьевна Константинова 93 хаарыгар үктэннэр, олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсар, нэһилиэк, улуус общественнай олоҕун үөһүгэр сылдьар, культура үлэһиттэрин саамай аҕам саастаах ытыктыыр наставникпытынан буолар. Саха Республикатын бочуоттаах кырдьаҕаһа, Саха Республикатын учууталларын учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин систематын бочуоттаах ветерана, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах учуутала, Балаҕаннаах Нам нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх Кардашевская Мария Емельяновна элбэх көлүөнэ оҕолорго төрөөбүт тыл сүмэтин иҥэрбит, үөрэппит, убаастыыр учууталбыт быйыл тоҕуһун сааһын туолла. Дьиэҕэ олорон быысыбайдаан, кэрэттэн кэрэ, киһи хараҕын сымнатар, үөрдэр хартыыналары оҥорор. Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх үлэ тыыл ветерана Мария Максимовна Лазарева айылҕаттан итэҕэс, олох истибэт төрөөбүтэ. Боотулуттан Намҥа көһөн кэлэн, сүөһү көрүүтүгэр, кэлин оскуолаҕа остуораһынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Биир дойдулааҕын Мария Степановна Герасимованы көрсөн, кэргэнсиһэн, күн бүгүнүгэр дылы Васильевтар дьиэ кэргэттэригэр эбээ дэттэрэн, 90 саастаах Мария сылааска, ырааска бүөбэйдэнэн олорор. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык саас бэлиэлээх үлэ тыыл ветерана Кардашевская Мария Михайловна кыра эрдэҕиттэн ферма күүстээх үлэтигэр миккиллэн улааппыта. Доруобуйатынан олохтоох сэбиэккэ остуораһынан 1995 сылга дылы үлэлээбитэ. Айылҕаттан дьээбэ-хообо тыллаах ырыаһыт бэрдэ, билигин оҕолорун, сиэннэрин кытта дьоллоохтук нус-хас олорор, хос сиэн бүөбэйдэһэн күнүн атаарар. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ уонна тыыл ветерана Осипова Вера Степановна сэрии кэмигэр оҕо сылдьан улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээн, Аҕа дойду сэриитин сылларыгар 1941-45 сылларга килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Вера Степановна дьааһылаҕа, онтон нефтебазаҕа охраннигынан пенсияҕа барыар дылы үлэлээбитэ. Билигин оҕолорун, сиэннэрин уонна хос сиэннэрин кытта кинилэр үөрүүлэрин үллэстэн тэҥҥэ бу балысхан сайдыылаах кэмҥэ 88 сааһын көрсөөрү олорор. Саха Республикатын Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна уонна ветерана, тыыл, үлэ уонна спорт ветерана Кардашевский Иннокентий Васильевич хара үлэҕэ оҕо эрдэҕиттэн эриллэн улааппыта. Хара тыа байанайдаах булчута, оройуон хас да төгүллээх чемпион отчута, ыччат наставнига, социалистическай күрэхтэһии хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Саха Республикатын бастыҥ булчута ааты сүгэн президент Егор Борисов илиититтэн саа туппута. Саха Республикатын правительствотын почетнай грамотатынан наҕараадаламмыта. Кэргэнинээн Матрена Емельяновналыын элбэх оҕону төрөтөн улаатыннаран Саха сирин кыһыл көмүс дьиэ кэргэни диэн кинигэҕэ киирбиттэрэ. Иннокентий Васильевич 88 сааһыгар сырыттар билигин да атын үрдүгэр олорон тэтиэнэхтик сылдьар. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх Орион республика биллиилээх үрүҥ илгэни үрүйэлии сүүрдэр, инники кирбиилээх ыанньыксыта, Ленин уонна Үлэ Кыһыл Знамята орденнар кавалера, ыччат наставнига, социалистическай күрэхтэһии хас да төгүллээх кыайыылааҕа, 89 хаарыгар сылдьар тыыл үлэ сыана ветерана Анна Ксенофонтовна Корнилова билигин даҕаны ыччаттарга үтүө холобур буолар, үтүө-мааны майгылаах хос-хос эбээ үрдүк аатын сүгэр. Өстөһө ханна саһан сылдьар, өстөһө ханна хаайыһар, ситиэ онно сүтүһү булдьа, ситиэ сыдам хаайыһар. Ситиэ онно сүтүһү булдьа, ситиэ сыдам хаайыһар. Сулустаах ийэ Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх тыыл, үлэ ветерана Айнитова Мария Гаврильевна сэрии, сут-кураан кэмнэригэр улаатан эрэр кыыс үлэ үөһүгэр түспүтэ. Ол кэм эрэйин кыһалҕатын этинэн-хаанынан билэн, нарын санныларыгар сүкпүтэ. Бүлүү Лөкөчөөнүттэн кэлэн олоҕун аргыһын Сүөдэри көрсөн ыал буолан 12 оҕону төрөппүттэрэ. Холкуоска, совхозка сүөһү көрүүтүгэр үлэлээн оҕолорун атахтарыгар туруорбуттара. Мария Гаврильевна Федор Федотовичтыын 60 сыл дьоллоохтук олорон бриллиант урууларын тэрийбиттэрэ, Саха Республикатын Кыһыл көмүс дьиэ кэргэн кинигэтин иккис туомугар киирбиттэрэ. Мария Гаврильевна билигин Дьокуускай куоракка талбыт оҕолорунан былдьаһыкка сылдьар дьоллоох, улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбэтэ, хос эбэтэ буолар. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх тыыл үлэ ветерана Семенов Дмитрий Дмитриевич сэрии кэмигэр оонньооботох оҕо сааһа төрөөбүт тонуо куонутугар ааспыта. Каландрашвили аатынан холкуоска улахан дьону кытта сарсыарда тыыннаах эрдэттэн түүн 3-4 чааска диэри үлэлээбитэ. Суоппар үөрэҕин бүтэрэн Намҥа ананан кэлэн өр кэмнэргэ совхоз директордарын массыынатыгар суоппардаабыта. Онтон үүт таһар массыынаҕа пенсияҕа барыар дылы үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Кэтэх хаһаайыстыба тэринэн сүөһү ииттэн олорбута. Быйыл Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх сылыгар Дмитрий Дмитриевич 87 сааһын туолар. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх, тыыл үлэ ветерана Тельбиров Иван Яковлевич сэрии кэмин оҕото холкуос үлэтигэр дьону кытта хайдах тэҥҥэ сылдьыбытын билигин 87 саастаах ытык кырдьаҕас кэпсиир. Өстөөх Ийэ дойдуга төһөлөөх иэдээни оҥорбутун санаан абарар-сатарар. Уйбаан холкуоска совхозка сүөһү иитиитин араас үлэтигэр сылдьыбыта. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри саһыл ферматыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Кэргэнинээн Герой Ийэ Прасковья Яковлевналыын уон оҕолоохтор Иван Яковлевич хойукка диэри сайынын күрүө тутуутугар, абыраҕар, от тиэр сыарҕаны оҥорууга, кыһынын субай көрүүтүгэр сылдьыбыта. Билигин оҕолорун сиэннэрин, хос сиэннэрин кытта ньир-бааччы олорор. Ыам ыйа сатыылыа, күүһү, уоҕу көрдөрөр, күргүөм хаамыы буолуоҕа. Кыайыы-хотуу бэлиэтэ кыһыл былаах кэлинниэ диэн. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх тыыл педагогическай үлэ уонна сыана ветерана Семен Данилович Амдаев сэрии сылларыгар сэттэлээх, аҕыстаах тоҕус саастаах уол холкуоска оҕус сиэтэн, бүтэй маһын таһыыта, тутуута, Бурдук быһыыта, онтон тараас үлэҕэ сылдьыбытым диэн ахтар. Семен Данилович хас эмэ көлүөнэ оҕолорго история предметин үөрэппитэ. Билигин 87 сааһыгар сылдьар кырдьаҕас айылҕа биэрэр отоннорун, отун-маһын хаһаанан битэмииннээх аһы кыһыны быһа иһэр, сайынын туулуур. Ону тэҥэ көмүлүөк түмсүүгэ сылдьар, ыллыыр, үҥкүүлүүр, сыаҥкаҕа оонньуур, бэртээхэй артыыс бэрдэ. Сарсыарда биэс чааска туран этин-хаанын эрчийэн хаамар, тренажердарга сөптөөҕүнэн көрөн дьарыктанар, доҕотторун кытта саахыматтаан күнүн атаарар. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх, тыыл уонна үлэ ветерана Матрена Евдокимовна Андреева Харбалаахха төрөөбүтэ. Сэрии аас-туор, сут кэмнэрэ кырачаан Мотя алта сааһыттан саҕаламмыттара. Аҕалара эрдэ олохтон туораан, аҥардас ийэлэригэр хаалан, олох кыһалҕатын, аһыытын билбиттэрэ. Намнааҕы детдомҥа иитиллэн, куоракка үөрэнэн кэлэн, Нам сельпотугар үлэтин биографиятын саҕалаабыта. Кэлин нефтебазаҕа главнай бухгалтерынан ананан, пенсияҕа барыар диэри эҥкилэ суох үлэлээбитин элбэх грамоталар туоһулууллар. Матрена Евдокимовна 85 сааһын көрсө оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэнин үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн кынаттанан, дьоллонон олорор. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх, тыыл үлэ ветерана Иннокентьева Мария Степановна оҕо сааһа Ньурбаҕа ааспыта. Оччотооҕу кэм оҕолорун кытта улахан дьоннун уончалаах кыыс бурдук ичигэстиирэ, от-мас араас үлэтигэр сылдьыбыта. Маарыйа балыыһаҕа, онтон дьааһылаҕа үлэлээбитэ. Төрөөбүт дьахтарга оҕотун көрөрүгэр уоппуска көрүллүбэт буолан, дьааһылаҕа алта ыйдарыттан үс саастарыгар диэри хонуктаан сылдьаллара. Сүрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэ Мария Степановна пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Билигин 85 сааһын көрсө Маарыйа элбэх ыччаттардаах хос эбээ буолар. Үтүө-мааны майгылаах, аһыныгас бэйэлээх, күүстээх санаалаах, Кимиэхэ барытыгар Эбээ Маарыйа диэн ааттанар, кини чэйин испэтэх киһи, бука, хордоойго суоҕа буолуо. Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа бэлиэлээх, юбилейнай мэтээллэр кавалердара, тыыл уонна үлэ ветерана Васильева Анна Тимофеевна Герой пятилетки холкуоска мэлииһэҕэ оҕус сүүрэн, булуукка ат сиэтэн, от-мас үлэлэригэр уонна фермаҕа ынах төрүүрүн манааһыныгар сылдьыбыта. Кэлин Максим Горькай аатынан холкуоска уонна Үөһээ Бүлүү совхозка 43 сыл дояркалаан, сүөһү араас үлэтигэр итиэннэ ыччат наставнигынан үтүө суобастаахтык, онтон пенсияҕа тахсан баран рабкопка балыыһаҕа үлэлээбитэ. Анна Тимофеевна сиэннэрин көрсөн, оҕолоругар көмөлөһөн, күн бүгүнүгэр дылы кэллэ. Билигин төһө да 15 сааһын туоллар туһата баһаам, кыра сиэнин көрсөр, чээй өрөн тоһуйар, инникигэ өссө да сыаллаах-соруктаах мааны эбээ буолар. Улуу Кыайыы 75 өрөгөйдөөх сыла туолбутунан бука бары тыыл ветераннарын эҕэрдэлиибит. Орто дойдубут олоҕун оҥкулун уурбут үтүө-мааны эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр, тыыл ветераннарыгар сүгүрүйэн туран, эһиги үрдүк ааккытыгар барҕа махтал тылларын этэбит. Эһиги эйэни аҕалбыт, көҥүлү түстээбит кэскиллээх дьыалаҕыт биһиги өйбүтүгэр, санаабытыгар, олохпутугар сөҥөн ким да умнуллубат, туох да умнуллубат Кыайыы күнүнэн! Ура! Эйэлээх олоҕу эргитэр туһугар кырыыстаах өстөөҕү кыйдыырга турбуккут, илиигит эрчимэ, сүрэххит баҕата, Үлэҕит-хамнаскыт кыайыыга кылааккыт, уруйбут эһиэхэ, айхалбыт эһиэхэ, күндү тыыл ветераннара!